La cocina es una construcción cultural y como tal siempre está en constante modificación. La cocina árabe no es la excepción. Hoy lo vamos a poder confirmar a través de una receta. Bienvenidos a la cocina de Omar. Uno de los platos más clásicos de la cocina árabe son los kebabs. Hoy vamos a hacer una pequeña reinvención de ellos, incorporando un producto como la papa, que es americano, y haciéndolos al horno, a diferencia de lo que habitualmente es a las brasas. El resultado es realmente muy rico, la elaboración muy simple. Estos son los ingredientes. Vamos a utilizar como proteína, en este caso, posta de vacuno, puede ser reemplazada por pulpa de cordero, ojalá con un bajo tenor graso. Y en las verduras están presentes los tomates, papas, cebollas, perejil, hay tomillo. Luego tenemos entre las especias ají de color o páprica. Hay un sazonador realmente muy delicioso que es de pimienta, limón, aceite de oliva, sal, jugo de limón y tahine, como tal, que vamos a utilizar en la preparación de la salsa taratur, que es con la que vamos a rematar el plato. Vamos ahora con la preparación. Lo primero que vamos a hacer es tomar nuestra carne. La idea es que esté finamente molida. Yo soy partidario en general de no comprar carne molida porque uno no sabe lo que está en el fondo cocinando. Sugiero siempre comprar el trozo de carne y pedirle al carnicero o a quien corresponda que se las muela. Lo que vamos a hacer es disponer la carne en un bowl. Vamos a picar media cebolla en cuadritos muy finos y vamos a comenzar a mezclar la carne con la cebolla. Vamos a agregar a continuación un poco del sazonador de pimienta limón, ajo finamente molido, sal, y perejil. Vamos a amasar de tal forma que se incorpore correctamente todos los ingredientes. Ya tenemos todos los ingredientes perfectamente incorporados. ¿Qué vamos a hacer? Pequeñas bolas, las vamos a disponer en una bandeja y luego vamos a continuar con la segunda parte de la preparación. En la elaboración de las bolitas sugiero utilizar una cuchara o un sacabocado de tal forma que les permita que queden todas aproximadamente del mismo tamaño. De esa forma la cocción tiende a ser mucho más pareja. Vamos entonces a retirar una pequeña cantidad y vamos a hacer pequeños balones que vamos a ir disponiendo en nuestra bandeja. Ya terminamos esta parte, ahora corresponde pelar las papas. Ya tenemos nuestras papas peladas. Las vamos a partir por la mitad y las vamos a cortar en rodajas de aproximadamente medio centímetro. Las disponemos en un bowl. Nuestras papas ya están picadas, continuamos ahora con las cebollas. La cebolla y las papas ya han sido picadas y cortadas. Vamos a agregar aceite de oliva, aproximadamente unas 4 cucharadas. Continuamos con la páprica o ají de color. Sal. Y nuestro sazonador de pimienta limón. Ahora corresponde mezclar. Si se fijan, hoy hemos usado bastante las manos, pero no hay otra fórmula. Ya está listo. Vamos a disponerla sobre nuestra bandeja que tiene los kebabs. Vamos a ordenar, a distribuir por toda la bandeja. Ya tenemos lista la bandeja. Corresponde ahora
tomar nuestros tomates, cortarlos en rodajas de aproximadamente medio centímetro y disponerlas en nuestro plato. Debe ser con cáscara para que no se nos desarme. Finalmente vamos a rematar la fuente con un poquito de tomillo. Una vez que terminamos esa parte, la llevamos al horno por aproximadamente entre 35 a 40 minutos a 180 grados Celsius. ¿Cuándo está listo? Aquí el elemento que manda es la papa. Si la papa está blanda, es que el producto ya está completamente cocido. Mientras nuestros kebabs se cocinan, vamos a elaborar la salsa taratur con la que vamos a rematar el plato al final de la cocción. Para este caso vamos a requerir aproximadamente unas 2 o 3 cucharadas de tahine, un par de dientes de ajo, sal, jugo de limón y agua hervida para soltarlo, porque en este caso estamos buscando que quede ligeramente más líquido de lo habitual. Aplicamos entonces las 3 cucharadas de tahine, los 2 dientes de ajo, un poco de sal, jugo de limón y mixeamos. Como ustedes ya saben, al principio se advierte que se torna muy denso, pareciera ser que se va a cortar, no es el caso, y vamos agregando poco a poco agua fría hervida. Si aquellos que no desean incorporar este líquido pueden hacerlo con aceite de oliva, aunque el resultado es similar. Ya han transcurrido los 40 minutos de la cocción y nuestros kebabs están completamente cocidos, al igual que las papas. Vamos ahora a colocar un poco de la salsa taratur que preparamos recién. Y terminamos con un poco de perejil fresco, recién picado. Les recuerdo que estamos a través de raicesárabes.tv. Kebab al horno acompañado de tomates, papas y cebollas. Una combinación exquisita, más aún si va rematado con una salsa taratur. Esta es la cocina de Omar.